Kachesong Tomaphan Ningi Pathedunta isi Kimyang Tek. Sonsi Aruni Pai Kre Phuloni Phuloni along Kapre constituency along Teranga Yatra Kipadu Asonsi Phuloni Arat Penta Teranga Yatra ajaimek paman pon. Laso ajaimek paman pon nang kogathege India pen Pakistan ang bong ron kachedana jok India sai khimate India dang charakom atum aphan isi aning ke pathedun asai claim dunno. Rarasai ke claim along aning ke pathedun ta kinang sot lalote kachesong atumta ning ke the ningkarong pen chesong dun aning thepo. Bangsu Teranga Yatra ajaimek along kachitong dun Hauraghat MLA Dorsing Ronghang, Phuloni VDC Dhoniram Ronghang, Phuloni Town Chairman Moja Singh Ronghang napen pinangara tumchitong dun si BJP asai hempen bar ponsi Towar Sudin aseket hepen hangpon. Adaya vipin tumaphan bang koisose tumaphan apran karnu lapenan par porwana pen ranglok along POK aju kaya mata Pakistan along kitu labangso hele keot oktumbran song atum aphan Pakistan adet atum archak dunpen labangso kapaklem bomakam iltum Bharat adang pi amulu galong kar biang long arat lapenan par de Phuloni BJP mondol ahin tame pinrem dunlo lapen lapasona saing tonte pulotante ilitum Bharat labangso military navy lapen air force atum ke claim along iltum arjap dun thipen Pakistan labangso asayang deng kapawil dia pan penan parte Pakistan adet fanta kapawil dia pan bang itum chesongi pusi pini labangso Teranga labangso Bharat adet pi long pangbar dunsi itum Phuloni mondol kuliu daten Phuloni pendirjuna rongpi carbing long life.